Omahani belai kena khairek mai seman pilih kasoi phai ko bekhat tibi omongkha jongpu jola blok bai khobjak satra golagati sanogor kamni serai jorono omahke bisna thongora kalaijak sombu debrma bo piai khanao kula hati sil haima base botabuk thongora kalai tongha bini omorongkha bas belai kena krinu khuni borok boni nogbo tin klangiling he pajak borok taise mai phaisa masa hema tongchau tai bini bumabo yago tisila hai kono hongjak bo mai saimia bini bumabo tabu bini bumabo samung thang saimia belai khen krinu kuni porok bekha tomul kamni lukurok jotono pal baksaka jibi sa khamno ko rohna bagi borok gari o talaikha tabu lukurok gesobari jipe namare sidabjul 945829 tahu porok tom kokosa khlaini di geseng kisi misa soba so khaibon ta bali se matalang nai balai kalai bota ekdom mai kihia sai mano bun sori ekda hamni ya himi mai yang thaka bokha geta bin baba sim se tangi char nai buni bobo ma to ya wa hamni ya kat borong ni ko nukung te ekdom condition hamia gabon joton kisi misa soba khang ka belai chao engke aba ke engke na sik ma bothana ni aba hai di ke soi tonga ga seng kisi misa khang lai choba so khaine ni parliament ta jaka ba dan bung ke an bumong ke bisram de bon ma am khanu ga tam khai to ang khe gari chaloko auto gari salto auto gari chaloko ang para ni nu benda ni se ponon ta ke phun so phaya la te ke hono phaya phaya mia sar bisel jit phai ke mia ba ta ke ta bon jibe hana ni chesta khalai tong la yuta gari phai jang no ana ka kana tam salama sumpu cái ang thasha kok thasha ma sana ka sinoro samnogor ka parang kai borok kaisa keri borok ang bo bigra ang bo samung tangi chau ga jotono keri bo tongo genang bo tongo abo genang bo kisa khe khai nango ga bai ke ni ni keri ngai paro keri ngai tongo bai ke na yang abang thasha kisa saima khana kya sini samnogor to sung para kotoma goro member tongo chairman tongo bebang tongo ga joton nai ni mo kothai bai bai ke sung para khai nai nó có hàm cái sừng bài cái yong cái có cục thì khai này sừng bài cái chim nam musung ba nâng khai nó borok nâng khai nó dịp gần năng abo cái sẽ sừng này năng go borok ta hay là cái bút thân mi ya cái abo nó qua xong là ta cái sẽ phải ya ấy phona đó nè ăn gần năng mấy musung ba dạ rồi tới nó cười nâng cười borok ăn bụng nó qua xong năng go nâng bộ cười gần năng nó bộ sừng qua xong go cái bài cái tông lại này sướng cười cái sừng hay như thong goro ki klai chung puthai mano abo kunu unting maya para kaisa samnogor kaisa ka sung manai nyai ophona bai hamya obona bai kaham abo sung salai nango kamno kaisa sa phayang kai bai ke undi ting nai kai sung tawo sanai sini kere sung para kaisa sung rang khang lai yoi jone ki sapa manthung bobo 10 te bo 20 te man tong khang gei tini sung ani samani bosala sombo bona hospital tangai tini jibo tangai ang khana sung rang khang gei ang bon bona nai nai ko ta komu kha ni ya kule tom bahing mo hai hai ya ga puila bo thai no us kun cha ke so da ni khai mani siro kotama ni ke bithi bangole ban ka thang kya ta sa ham le ya hai mena ta punjo ham dia ta bo jo ko yak se bang ya hai ake o khalim ya ko bana bo ma khuri chani male nai male ya babu 사진 당내 수수야 아무노 루고로고 생이 기야 나정등 아승 이랑로고 그러시니 hai ke na kai ser menu ko ram tiro 와지바 나이비야 phaya masun phaya na 마스분 파야 nazaka balagam 안 힘이 말이야 타복 himale na mai rok sai himan mai 마이 꼼 째면은 bum tom suning ke mana 성부 대버마 somu de mana murukung ngora mo kis 어머 তোমারও আমো সেমি আছে 어머 oi masu kan ngom hai thoro ka thoro ko 4-5 মাস কা দুর্গা পূজা সকান ja thru mani ta kun jo kamena no mani no ru ki sala কুইলাকে bom de haman কেতলা হাইকে কিসি সিকোয়েন্সা বতরে হে রবনো কাস্তে আস্তে তরে ফিকিয়া
enggak ajakani center ni logo pakai no ang himi Himalaya gas tas no kesanggai munoi hati oi wila ka hati wa semu hamka lahan hai te seng pika kabun te ke te bas Himalaya tabasuk jara sokojak Anak ni bos serong kan ni mamor. bas ba sarong khana ni Entam pori itu lagi. agi pori jagi agi serai pori ka kom Sekolah pori kan lagi. jara Kelas saya jerona. Angka hai ro. Kesulit yang pakai kian no. Sama ke. Hai me. অনেক অবস্থা এনকে কিসা হামিয়ে ন বাবু সিম টাং নাই সাইছো আমবো সানা